Khonunga hung lhung ding hi phat bih phabep hi aumin, hicheho jouse lah a min phat masat pen thei chu houbung mithengte ho jouse kilahtouna, pao dang a isei a le rapture akitin. Hiche rapture hi Latin pao a kiladoh rapturo kiti a kona hung kilason ahin. Hiche hi eipao a chu ipi seina ham tia akikhol jing laiyin, rapture kiti hi lahdoh, chopdoh, tolto tina ahi. Hia chun hiche rapture nikho a hi ipi chu kitolto a, kon ipi abol ding ham ti ahile, Pentecost nikho a kona houbung mitheng ho, athisa, Christa jal a, tahsan jal a thisa hihen lang, ahing nalai Christa tahsan ho jongle mi pengthah ho jouse chu hiche rapture nikho tengle hin Pakai Christa amatah chu hung intin, vanlaijol a kona hung kum ding, hiche vanlaijol a chu hung um intin, vanlaijol a kona chu mihemte hi atolto ding ahi. Amatah chun leiset chu hung chonkhah pontin, amavang vanlaijol a kona tahsan chate athisa ho jong chu hung thoudoh uvintin, avou kikhel uvintin, chule ahing nalai eiho jong hi hichea kona chu ivou u kikhel ding, mitphet kah louva chunglama tolto a um diu, Pakai Christa amatah tah chun ikimuto khom diu ahi. Hiche thilsoh ding hi Bible a chun ahi dia Thessalonica thotkhatna bung 4 chang 13 a pat a 17 a chun imu uvin, hiche thilsoh ding hi theologian hon, eipao a sei dingin Bible jil ho chun rapture tia ahet u phatbi chu hi ahi. Hichun rapture akiti tengle Christa amatah hung kumsuh a, amithengte ho jouse athisa hihen lang, ahing nalai hijongle, houbung mitheng ho, hicheng ho chu atolto nikho chu rapture kiti ahi. Hiche rapture nikho teng chule chun mi pengthah lou jouse, houbung khanga mi pengthah lou jouse chu dalha um diu ahin, dalha um jouse chun kap le mao a hinkho nei diu ahi. Ajeh chu Pakai Christa amatah hung chu mu pouvintin, mi pengthah hon bou ahet diu, amu diu ahin. Hia chu mi pengthah lou hon mu louva, mi tamtah avon adalhah uva, mi tamtah aman jeh a chu gari tol ho jong amun amun a accident ato tah diu. Ajeh chu gari tol ho lahto a um khat le ni ho jeh a chu gari lhaina a chu midang asuhkhah ding, lenna tol ho jong chutabang hi ding, kong tol ho jong chutabang hi ding, amun amun a themjilna mun hitah tah, ahilou jongle sorkar natohna mun hitah tah, ahilou jongle lenna kingahna mun hitah tah, hoikom mun hijongle, lou hihen lang, in mun hihen lang, hoikom mun hijongle, mi tamtah hi hiche nikho tengle chun lahto a um tengle mang ding ahitai. Leiset mite hetna chu mi amang e kiti ding, avon ho vang adalhah diu ahi. Hiteng chule chun ipi iti ding ham tile, amun amun a thusoh mi hon thusoh hin bol uvintin, hiche lai gam a mi hijat amang e, hiche lai gam a mi hijat amang e ti chu mi tamtah in hitichun vannoi leiset a thusoh hin bol tauvinte. Hiteng chule chun itobang thilsoh ding ham tia ahile, dalha um ho chun anu hol mo loi, apa hol mo loi, acha hol mo loi, ahilou jongle a u anao hol mo loi hung um ding ahi. Hiti ho jouse chu dalha ana hi diu ahin. Hiteng chule chun itobang thilsoh ding ham tile, dalha um ho chu maidup leuva Pakai akou diu, ahilou jongle itobang thilsoh ham um hitam tia hi, amaho hi kichat tijat le lunghemna khoisatna tamtah um ding. Vannoi pumpi chu linglaona, ahilou jongle asohkha lou, mi jouse kichatna le lunglinglaona le lunghemna chu ana lhung ding ahi. Hijeh chun hiche rapture nikho a pang ding ho, lahto a jao ding ho chu koi ho ham tile, tu hinkho a penthahna nei a Christa ahuhhingpu le lengpa kisan ho chu hiu ahi. Hichun khonunga hung lhung ding rapture hi phatah in kimaitopi jou nange iti diu ahile, tu hinkho a ihinkho isuh diuva penthahna inei diu ahi. Chuti lou ahile, khonunga hung soh ding rapture nikho tengle dalha um diu, Pakai kouna o ja louva, hitia chu vannoi a hi dalha um diu ahi ti hi amasapen in iseidoh nom uvin ahi. Abana hi gasei dinga hi rapture chu kichai tengle hin, vannoi leiset kichai ni hilou ahi jeh chun thil hi kitol nalai ding. Rapture tengle chun chunglanga vanlaijol a hi Pakai Christa ahunga, noilanga Pentecost nikho a kona mi pengthah ho jouse toukal ding. Hilai a chu kisukhom diu ahi. Hiteng chule chun chunglanga vanlaijol a hi Bema thutanna um ding ahi. Hiche Bema thutanna hi ipi ham iti ahile, Bible a hin thutanna hi chini tobang hi seidoh theina min khat chu ahile, Criterion akitin Greek pao a chun, chuchu ahile thu kitan mong mong ahin. Tua isei pau Bema thutanna kiti hi itobang chu ham tile, Corinth thot nina bung 5 chang 10 a kisei pa, hichu khu le Rome mite henga lekhathot bung 14 chang 10 a kisei pa khu ahi. Hichun asei chu Bema chu hile, kipaman hopna, ahiloule tohphat man hopna kiti chu Bema kiti ahin. Hiche hi Greek thucheng ahin, eipao a sei dinga chu tohman, hatman hopna mun kiti ahi. Hichun rapture a kitolto ho jouse chu chunglanga chun Christa amatah chun mitheng ho, mi pengthah ho chu hiche tohman, hatman ahopna chu ana um ding ahi. Hichea hatman, tohman hop ding kiti hi hetthem ding khat chu ipi ham tile, hichea hi mi pengthah jouse kaltou ahi jeh chun nang nachonsen vangam a naum lou ding ahi, nang nachonphan vangam nalut ding ahi tina thu kitanna hilouvin, mi chonpha jouse amaho chu um diu, Pakai Christa amatah chun ichon dan ho, ihin dan ho, ithusei ilasah ho jouseu, tu hinkhoa ibol ho jouseu hi Christa amatah chun san thei ham, sanmo ham ti ho jouse hi ichung thu hi atan ding ahi. Hia chu Paul a sanom in sa hen, chule thinga sanom in sa hen, sana sanom in sa hen, dangka sanom in sa hen, aboncha chu meiya kipatep ding ahin, hiteng chule chun Paul a kisa ho, bi a kisa ho jouse chu meiyin akah vam ding. Amavang sana le song mantam a kisa ho chu meiyin akah mang thei lou ding ahi. Hiche laiya Corinth lekhabun eiseipeh u khu ipi aseina ham tile, leiset a i um lai uva, inatoh, ithilbol, ihin dan, ilasah dan, itao dan, ima jouse hi ivet na le hin, hiti ho hi itobang ham tile, duhdah bei a ibol ho hi akim mang thei, amon mang thei hung hi ding ahin. Hiteng le chun Pakai angsunga chu duhdah bei a mi mu ding meimei a ibol ho, ahiloule lamkai hina jal a akilom meimei a ibol ho, ahilou jongle jachat jeh a min hiche nu hiche pa khu hiti khun eigel inte tia jachat man a ibol ho, amavang chu Pathen natong a ikigel ho, ilungthim a la tahtah kitong lou, pohnatna la kinei lou, ahivang mi mu dinga akilom lom a ibol ho, mi mu dinga akilom lom a isah ho, mi mu dinga akilom lom a itao ho, mi mu dinga ahi dan dan a i um ho, ahivang atahtah ihi louna ho jouse hi Pakai Christa angsung ilhun tengle abona hi kipatep ding ahin. Hiche jouse chu Pakai angsunga man thei hilou ding, hiti ho jouse chu san thei ana hilou ding ahi. Hiche jouse chu Paul a sa, bi a sa, abona meiya kipatep ding ati toh chun atekah ahi. Amavang tulai hinkho inei sung uva hi gunchu tah a lhagao hinkho mong mong a, pohnatna nei mong mong a, Pathen ngailutna mong mong a ibol ho hi neo henlang len jongle vangam a Pakai Christa angsung ilhun tengle aman thupi atanna chu, aman hiche jouse avet tengle chun sana a kisa, ahilou jongle song mantam a kisa banga chu hiti ho jouse Pakai angsunga san thei hiding ahi. Hiteng chule chun sanmo ho jouse chu amaho chu imacha chang lou ding ahin. San thei a hinkho mang ho jouse chunglanga Pakai angsunga chanvou chang ding ahin. Hetthei dingin chun chonphatna lallukhuh, hinna lallukhuh, loupina lallukhuh, ahilou jongle lallukhuh chi chom chom chi nga isei ho hi, hiche ti tengle khun tohphat man isan diu ahi. Hiteng chule chun tua leiset a hi duhdah bei a itoh ho jouse hi Pakai angsunga panna bei hi ahile hin, phat pamaisah, sum pamaisah, tha pamaisah, hinkho pamaisah ibol u ana hi ding ahin. Hichun khonunga hung lhung ding, thu kitan ding, bema thutanna ding hi ihetthem lou uva le, tua ibol ho hi amin maimai a ibol bol jing diu ahin, hiche hi pamai kisa ahi. Hichun khonunga hung lhung ding, Pakai angsunga hatman isan diu ho hi, imacha lou a duhdah bei a ibol ho jousen koimachan hatman asan lou ding ahi jeh in, len le neo le ibol ho jouse hi kitup tah le lunglhaisel le Pakai a dinga kitah tah a ibol uva le hatman isan diu ahi jeh in, hiche bema thutanna a lolhinna dinga hinkho iman diu hi ideisah pen u iseidoh masat u ahi. Hiche rapture kichai a bema thutanna hi akichai tengle chun ipi um ding ham tile, rapture kichai jou a hi kum 7 hi thohhahsa khang kiti hi aumin, Daniel themgao in asei ahin. Chule themgao phabep in jong thohhahsa hung lhung ding ahi tia ana seisei u hi rapture kichai jou a hi hung lhung ding ahi. Hiche rapture kichai jou a hi ipi um ding ham tile, kum 7 jen hi thohhahsa khang um ding ahi. Hiche thohhahsa khang hi iti hung lhun ding ham tia le, akipatna a hi rapture kichai jou tengle hin mi jouse lunghem a kap le mao a aum tengle hin, Christa lhem amatah chu hung pot intin, ama chun chamna hin sem intin, sakol khang a hung intin, thal hin choi intin, achang umlou thal hin choi intin. Hiche chun galbol lou hel a chamna sem ding, vannoi leiset alah ding ti vetsahna ahi. Hiche Christa lhem chu ahung doh tengle chun, amapa chun, tua Israel mite toh, tua Muslim ho jong hi kina jing hiu jongle, amaho hi ahin suhcham ding. Lenggam 10 ho chu, abonchauva gam 10 chu thakhat a ahin koi ding. Sum khat, vannoi leiset hi sum khat a vaihopna ahin pe ding, hou khat a ahin bol ding, chujongle amaho chu nam khat dan a ahin koilut khom ding ahi. Hitengle chun vannoi leiset a mi jouse chu, hichepa um a le chamna um e ti diu. Hitengle chun hichepa jong hin, hiche Christa lhem, mi pao a sei dingin Antichrist kitipa hin, Keima hi chamna lengpa kahi, Messiah chu kahi. Christa hunga chu hoilanga chamna um am? Jesu nati pau hunga chu hoilanga ajou jou asei ahi. Chamna mong mong umlou ahi. Ama hung pengin Herod in mi chapang tamtah athat e. Ahijongle ama kichai in jong mi tamtah gal le tol a aboi e. Ahilou jongle abana chun ama jeng jong chu min thingpel a chun akhen be e. Hiche jou jong chun AD 70 jong chun itobang thilsoh ham, Jerusalem kulpi chu akisuchim in, hitichun mi tamtah thina manna atoh in. Abana hin vannoi gal khatna, gal nina ti hin tamtah inei tauve. Hitiho jouse chu Jesu chu chamna lengpa mong mong hile, iti dana leiset a chamna ahin polut lou ham tia hi oimona nasatah ahin pe ding ahi. Hiteng chule chun mipi ho chun, o, adih e, Jesu kitipa hunga chu hoilanga ba chamna um ham? Umlou hina chu o. Tua pa hunga le mi jouse asuhtoh a, sum jong khat iman uva, hou jong khat ibol uva, hichepa hi Messiah ahi, chamna lengpa ahi ti hi ahin pom diu. Ahi dia chu Israel mite jong chun ahin pom diu ahi. Teng chule chun Christan leiya alen laiya, keima kahungin neitahsan pouve, amavang keima minin midang khat hung le natahsan diu ahi ti chu ana guilhung ding ahi. Hiti chu hin Christa lhem chu hung intin, rapture kichai jouva ama hung lhun phat chun chamna le lungmonna tampi hin polut inte. Hiteng chule chun hiche kum 7 sunga abul langa chun chamna, chamna ti hi kilhangsap intin, thuphon um intin, hitichun mi tamtah dingin kipana jong chu ana lhung khat inte. Chule Jerusalem a jong chun, Jerusalem houin chu avelin kitungdoh intin, mi tamtah ding chun kipana jong ana um khat inte, phat chomkhat a ding chun. Amavang, hiche kum 7 sunga abul langa chamna dana aum vang hin, kum 3 le akim ahi tengle hin, Daniel bung 9 a kisei banga hi, kum 3 le akeh chu ahung lhun tengle, hiche Messiah kahi tia hung Christa lhem chun, houin sunga chun, vohcha ho, gancha thenglou ho jong maicham a hin toh intin, chule Sabbath ho jong hin nit pontin, dan thusom ho jong hin jui kit pontin, hiti ho jouse jal chun Israel miten avet uva le, e, hichepa hi Messiah dihtah ahipoi, ama hi Christa lhem ahibouve ti ahin hetdoh diu ahi. Ahin hetdoh teng uva ahile, hichea chu mihon ahin dou pan diu ahi. Ahi dia Israel miten ahin dou teng uva le, hilanga Christa lhem jong hung kipan intin, hilanga Israel mite le Pathen mite ti ding ham, amaho chu hung kitho uvintin, kidouna, kinahna hung lhung ding ahi. Hiche kidouna, kinahna hung lhun teng chule chun, hiche Christa lhem chun, ama mite ho jouse melchihna ding chun, mihem ho chu achal u ahim, akhut u ham ahin, melchihna, sahem number, number 666 chu ahin koipeh ding ahi. Hiteng chule chun number 666 kilah lou ho jouse chu chothei lou, joh thei lou hi diu ahi. Chothei lou, joh thei lou itiu hin, ama nei le gou ane thei poi, ama ne, bu atu thei poi, chang atu thei poi, kolbu changmai akitu thei poi, lou alhou thei poi tina hilou ahi. Mihem khat in thinglhang ham hoilam khat a, hitia chu lou anei a, phatecha kibol a aneh le, chuchu genthei hahsatna kon akiven doh jou ahile, chuchu khoh lou ahi. Amavang chu amuchi chivo chu ajoh thei lou, chule mun chom a jong achoh thei lou tina ahi. Hijeh chun hitobang phat chu hung lhung intin, ahung lhun teng chule chun tamtah ahi gal le tol hung kipan ding ahi. Gal le tol hung kipat teng le chun itobang um ding ham tia le, agam agam a hi, sahlang gam hong a, solam gam hong a, Israel hin dou loi, Antichrist, Christa lhem toh, asepai ho jousen Israel dou loi. Hitia hi amun amun a hi kidouna, koipen chu pangkhom a, koipen chu pangkhom lou ham, ti jong hetchetna, lhasam leu ahi, kidouna jeng, kidouna jeng ana um ding ahi. Hiteng le chun, hoilai mun chu kidouna mun ana ha hi dehset ding ham tia le, Israel gam, hiche gam hi kidouna mun a ana ha pan dehset ding ahi. Jehoshaphat phaicham kiti jong, Jerusalem mun jong, chujongle Megiddo mol kiti ho, hoilang lang hi kidouna mun ana hi ding ahi. Hijeh chun Bible chun ching tamtah in asei ahi. Hiche ching tamtah asei ho khu igop khom a ivet na le, hiche Canaan gam apum chang kei a khu ahom e ti hi Bible themhon hon eihil u chu hi ahi. Hichea kona mudoh thei chu ipi ham tile, hiche laiya gal kisat ho hi, abul a kona kum 7 sunga gal kisat ho, amun amun a gal kisat ho jouse hi, Israel mite hita tah hoilang mi jouse pankhomna le pankhom louna, kidouna ho jouse hi, abon a hi vetna le, Armageddon gal kiti khu abon a hi aseina in akilang jon ahi. Hiteng le chun itobang thilsoh ding ham tia ahile, hiche kum 7 thoh hahsa khang a hi, Pakai Pathen in Israel phung som le phung ni a kona, phung khat a kona mi 12,000 cheh alhendoh, mahol anam. Numei a jong kisuboh lou, chonset neilou, mahol anam cheh Pakai Pathen in alhendoh, mi 144,000 ho chu hung doh diu ahi. Amaho chu hoiya hung kon ham, itobang ham ti chu Bible in thuhtah in ahil chen poi. Amavang imu chu hile, hiche thoh hahsa khang teng le hin Pakai Pathen in alhendoh, mahol anamsa 144,000 mihem ho hin lenggam thupha asei diu ahi. Lenggam thupha asei teng ule muntina che diu, lenggam thupha asei diu, ipi dinga lenggam thupha ham iti ahile chun, kum 7 jou le hin, kum 1000 lenggam um ding. Hiche lenggam thupha chu alhangsap diu, hiche lenggam thupha tahsan ho jouse chun hinna nei diu, Pakai akisan uva le amaho chu sohcha thei diu ahi. Hiteng chule chun amaho jouse thusei jal a, muntin gamtin a, chitin namtin koma lenggam thupha kilhang ding ahi. Hijeh chun hiche lenggam thupha ana jop chan chun, amaho chun Pathen atahsan uva le alhagao u sochatna anei diu ahi jeh chun, hiche gal laiya, Armageddon gal kiti laiya chu itobang um ding ham tia le, number 666 kihom ho anin la nom lou ho chu, Antichrist, ahilou jongle Christa lhem chun alol u, atan uva, ahilou le asuhgenthei uva, martyr chang diu ahi. Thohgenthei jal a ahinkho achan diu ahi. Ahilou jongle gal le tol laiya chu Gentile mi khat, chidang namdang khat chun tuivot khon khat cha jongle Israel mi chu ana peh thei a, hichea kona chu khat hon jong hichea galjona nei thei uva le, tuivot khon khat apeh jeh a chu Bible in asei dungjuia chu amaho chu sohcha diu ahi ti chu asei ahi. Tuivot khon khat apeh jeh a sohcha hilouvin, tahsanna nei sohcha khat ahitah jeh a chu tuivot khon khat peh chu angah ma, hichea chu thingam a tuivot khon khat chu atohdoh ngam hiding ahi. Alol adoh jeh a vangam lut ding ahipon, alol adoh jeh a chu sohcha ding ahipon, mi pengthah khat, ahilou hinna nei khat ahitah jeh a chu, tahsanna nei khat ahitah jeh a chu, alol ana doh ngam hiding ahi. Hiteng chule chun, hiche kum 7 sunga vannoi leiset umdan chu jat chom intin, gal jeng, gal jeng hintin, ahi dia chu Israel gam chu hatah a boi ding ahi. Hiteng le hin, sakol kamdal geiya thisan long ding tin akisei na ahi. Hiche sakol kamdal geiya thisan long ding ti chu, feet 4 feet 5 a thisan long ding hilou, ahilou jongle khup chan chan a thisan long ding hilouvin, sakol ana kimang ding, hiche gal a khu sakol kimang ding ahin, sakol kimang ho chun ache le nauva, alhai nauva, thisan kitam so vala apeh jon ho chu akamdal uva nat ding tina ahi. Ipi dinga sakol kimang ding ham, ipi dinga missile iti ho, atom bomb iti ho kimang lou ding ham iti ahile, hiti hin akisei na ahi. Israel gam hi Pathen phattheiboh achangin, agam sunga hin, leinoi langa hin, sana dangka tamtah umin, ahi din, Dead Sea tiu twipi thi a jong khun, asunga khun, manchah tamtah, manchah ti chu, sum le pai hin so thei, thil le lo tamtah umin, hitobang ho jouse khu, lhumlam gam mite hen lang, sahlang gam hen lang, solam gam hi jong kichu diu ahi. Hiche kichu teng ule chun, missile ham, atom bomb ham khat akise dan a le chun, hiche leinoi langa um thao hitah tah, thil mantam ho jouse chu aseset diu ahi jeh a chu, gal manchah, thil vannoi leiset a manchah phatah tah ho, ahivanga leinoi a kikoi thil mantam ho suse thei lou dinga chu, hiche chu suse nom lou ahi jeh uva chu, amaho chun sakol a gal asat diu ahi tin jong ahe hon eiseipeh uvin ahi. Hitobang nikho chu hung lhung ding ahin, gentheina chungnung hi ding ahin, hiteng chule chun, hiche thohhah sakhang chu akisuhcham lou a le koimacha hing jou lou ding ahi. Hiti ho hi iti a hung lhung ding ham tia le, kum 7 thohhah sakhang chu. Kum 7 thohhah sakhang hi Daniel hapta 70 na pa jong chu ahin, Jacob lunghemna jong chu ahin, chujongle Pathen lunghan kibuhlhahna jong ahi. Hitobang nikho teng chule chun, ahahsat ding dan dan chu, John in vana kala lhagao a kona hiche gao a thil amu a aseina chun ipi asei em tia le, amasatah din, sinkhana sagi akihongin, sinkhana khat akihon a le, sakol kanga mi khat tou chamna, sinkhana nina akihon a hile, anina chu sakol san gal um ding, sinkhana thum akihon a le sakol vom gal jou a kilha ding, hiche sinkhana thum jou a chu akihon kit a le, sakol eng dang, hiche chun ahile, gal um a, chujongle kil alhah a, abana thina um ding asei. Hitia khu ivet na le sinkhana khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi tia ivet na le chun, aboncha khu thohhah sakhang hi khang tultul, khang tultul, gentheina sang cheh cheh ahi. Sinkhana sagi chu akihon lhah jou teng le chun, sumkon sagi kimun intin, hiche sumkon sagi na chu akichai teng le sumlheng sagi kibung lha kit ding. Tulai mi tamtah in, Meitei le Kuki kinah e, Naga le Kuki kinah e, hitin isei uvin. Hiti ho jouse jeh hin, Bible a kisei, Second Coming kona thohhah sakhang hi akisei jouse alhung tai tin mi khat anin asei ahi. Amavang Bible a kisei pa hi lhung lou lai ahi. Ajeh iham tile tulai a boina ito ho hi vannoi leiset ahi jeh a soh jong ahin, chujongle thil asoh jeh a hi Pathen lam belna ding jong ahi e. Manipur boi jongle Korea sepai jong kimu poi. Manipur aboi vangin Bangalore a sepai jong kimu poi. Manipur aboi vangin America sepai jong akimu poi ati uvin ahi. Hiche na vetsah chu eiho iboi man uvin vannoi leiset pumpi aboi poi. Hichun eiho boi man a, hilai neocha khat boi jeh a chu Bible a kisei jouse alhung tai tia mo sei sei jong chu, a Bible mun laitah toh kisei kha lou ding hi tijat um jong chu hi ahi. Ahivangin hiche seiman uva chu, thilboi ho, hiti ho jouse hi, mo nahsah louva hitia hi, kipapi ding tina jong hi dehlou ahi. Isei nom pen u chu, hiche Thuphon lekhabu a, thil kisei jouse, gam khat le vai khat kidou ding, ahilouleh Matthew bung 24 le 25 kisei ho hi, tua hi, mo soh ahipon, amavang leiset hi a thil sohsoh jeng ahi. Gasei dingin tulai nu le nu, pa le pa kikoi tai iti uve, hiche iti khang a um ham, Noah khang a pat a um ahitai. Sopi le sopi akithat e, iti uve. Amavang hiche Cain le Abel khang a pat a um ahitai. Nisa le lha chungchang a thil gimnei ho tampi sei uve, Joshua khang a jong chun nisa ading den e, lha jong ading den e iti uvin ahi. Bible in eiseipeh uvin ahi. Chujongle tsunami, ahilou le lingkeh ho, ipi ipi sei uvin ahi. Hia chun Noah khang lai in jong vannoi leiset pumpi twilet jong chu Bible in eiseipeh uvin. Hiche banjom a chu Jericho khopi chim ho jong isei uvin, Korah chapate ho jong lei noiya, lei in avallhum ho jong chu isei tauvin, Bible a eimu tauvin ahi. Hiti hijeh chun leiset a hi, leiset ahi jeh a hi, thil hi gimnei a thil tamtah soh ahi. Kitha kimat ho jong chu Saul in asang sang in athat in, David in sang som sang som in athat in ti chu ihe tauvin ahi. Hichun vannoi leiset a Hitler khang laiya, ahilou le David khang laiya, koi koi khang laiya, mithi ho jouse ivet na le chun, tulai thina toh hin ivet kah le chun, masanga ho hi gimnei jo nalai ahi. Hiche a isei nom u chu ipi ham tile, tulai mun khat a thil khat amo soh a le chun, Bible a kisei aguilhung tai tia, mo mehbeh jeng jong hi, mehbeh khel hi ding ham ti hi, gel jep angai in ahi. Ajeh chu Bible hi ama ama phat beh a lhung ding ahi jeh in, isei nom pen u chu, tua, sinkhana sagi, sumkon sagi, sumlhang sagi kibulhah teng le hin, vannoi leiset a thohhahsa chungnung, ana soh khalou, hung jong hung soh khalou ding chu, ana soh ding ahi. Hiche iti khang ding ham tile, rapture kichai a pat a, kum 7 sung hiding ahin, hiche kum 7 jou teng chule chun, Pakai Christa hung ding ahi. Chunglanga konin, Christa toh houbung mitheng ho toh phatman kihom ho chu, hung kumsuh uvin tin, ama Christa chu tahsa mel a kimu ding, ajeh chu Bible a Matthew bung 24, chang 30 ivet na le, ama chu tahsa mel a hung ding thu chu eiseipeh uvin ahi. Chule Solchah bung 1 chang 11 langa chun ivet na hile, hiche langa chun, seijui hon Pakai Christa kaltou pen amu chun, vantil hongin ipi dinga nalung u dong ham, ama hitia kaltou bang banga hi hung kum kit ding ahi ti chu ana seipeh u ahi. Hijeh chun, Christa amatah hi, houbung mithengte toh kum 7 thohhahsa khang kichai teng le hin, tahsa mel a mu thei chang tah hung kum ding, loupi tah hung kumsuh ding ahi. Ahung kumsuh teng le hin, leiset a hi thutanna um ding ahi. Hiche thutanna chu koi chunga tan ding ham tile, Israel mite chunga tan intin, hiche laiya Matthew bung 24, 25 na ivet uva, nungah 10 thulem itiu khu, Israel te chunga thulem kisei ahi. Khatna a chun, nungah 10 lah a nga in thao twi akan uva, Pakai ahunga akimutopi uva, moupui golvah ajao khu ipi ham tile, Pakai Christa second coming a, aniveina ahunga khu, hiche Israel mi hi a, hinna nanei ho jouse chu Christa toh umkhom diu asei ahin, amavang thao twi kikan lou ho khu Israel mi chu hi a, avanga chu Christa ana tahsan lou ho aseina ahi. Hichun Israel mite thutan ding ahi. Hichun sohcha le sohcha lou ho jouse chu kilangkhenna anei ding ahi. Abana chun Israel te thu atan jou le hin Gentile te thu atan ding ahi. Ipi ti um ding ham tia le, ama hung teng le chun keltah le kelngoi thulem itiuvin, hiche lai Bible a Matthew bung 24, 25 na imu pa mama khu hi ahi. Hichun keltah ho chu veilanga achesah in, nangho hilanga che tauvin. Ajeh chu kei kanan, kei kasan, kadammon, kagilkel in, sagoh keuvin kaum in le, nahung pouvin, neijen pouve, ati ding ahi. Hiteng tah chule chun miho chun, itia nahung kha am, itia ikimu kha uvam, itia nadammo am, itia nang nasagoh keuva naum kamu uvam tia adoh uva ahile, Christan amatah chun asei intin, kamite khat nabol nau chu kei neibol nau ahi. Hia chu thohhahsa khanga Gentile mite in Israel mite phatbol louva, galsat ho hitahtah, ipi hijongle, hiche Israel mite chunga tahsan jal a natong lou ho jouse chu, Christa ahung tengle Gentile mite chu, Christa ana tahsan lou jeh u le, lenggam thupha ana jop lou jeh uva chu Gentile mi ijat ham khat chu, amaho jouse chu Pathen in thutanna chu themmo chan ding ahi. Ahivangin kelngoi le keltah itiuvin, keltah chu aveilanga khin ahin, kelngoi ho chu jet lama khin intin, amaho chu hung uvin, semtil a pat a, ahilou jongle masanga pat a nangho chenna ding mun chu lo tauvin. Ijeh inem itile, kanan neive uvin, sagoh keuvin kaum le pon neipe uvin, ahilou jongle kagil akel in, ti tamtah ana sei ding. Amaho chun, itia nanat a, itia sagoh keuva naum a, ipi ipi keihon kamu kha uvam, tia ahile, kamite nabol nau chu kei neibol nau ahi ti ding ahi. Kamite ti khu Israel mite chu Jesu a dinga amite ahi. Hia chu mi khat koma kamite tile chun aseina te chu Gentile te hi dinga chu kila jeng ahi. Hichun Gentile mite koma chu Israel te nanei bol nau, Kamite Israel te nabolphat nau le tahsan jal a nathilbol nau chu kamu tai. Hijeh chun nangho hi keima tahsan chate nahi jeh uvin, hilanga hung uvin lang, hiche gam a chun um uvin ati ding ahi. Hiche chu Gentile te chunga hi aman thutanna anei ding ahi. Hijou teng chule chun, ipi um ding ham tia le, sahem chunga chun thutanna um intin, Christa amatah chu ahung teng le chun, sahem ahin anungjui ho jouse chu Christa amatah in abonchauvin jouvin tin, Christa chun hiche Satan, Diabol itiu chu, ama chu ato umlou, among umlou, hiche kukhuh a chun henglut intin kihen ding, kum 1000 a dinga kihen den ding ahitai. Hiche hi Thuphon bung 20 a chu imu ahi. Hiche hi itih phat na um ding ham tile, Pakai Christa chunglanga kona houbung mithengte toh ahung kumsuh uva, leiset Olive mol achotna, leiset na hi thu atanna, hiche aniveina ahunga thilsoh ding pa chu hi ahi. Mi tamtah in rapture itiu toh second coming itiu hi ahekhel in, abangin khat ahe atin, abangin achom chom in agelin, hiti hi ahi. Rapture hi Christa hunga leiset aphah lou, miho apuitou, houbung mi apuitou. Second coming hi Christa hunga leiset aphah, houbung mite ahin pui. Hiche chu hi ahi. Hia chun akikheh in, chujongle rapture a hi Christa hunga mi jousen mulou, atahsan ho bou kaltou. Ahivanga second coming a hi Christa hunga tahsan le tahsan lou le abonchauva namu diu. Hiti hi ahin, hijeh chun second coming itiu toh rapture kiti hi akikah hi kum 7 a-ong hom umin, chule amani hi achom chom ahi ti jong hi iseichet nom u chu hi ahi. Abana hin hiche kum 7 jouva Christa amatah ahung kum tengle houbung mithengte toh hung kum ding ahi. Hitengle chun thohhahsa khang kum 7 sunga martyr chang ho jouse chu abonuva Christa angsunga chu thoudoh ding ahiuve. Pentecost nikho a kona rapture kikah houbung mithengte ho ana thisa ho atho bang banga hi second coming tengle hin hiche thohhahsa khanga Christa tahsan jal a thi ho thoudoh diu. Chujongle kitepna luiya Adam a patna mi pengthah jouse second coming a hung thoudoh diu ahi. Hiche Daniel bung 12 chang 1, chang 2, chang 3 in eiseipeh u chu ahi. Hiteng chule chun second coming itiuva chu houbung mithengte ahung tai. Abana chu thohhahsa khanga Christa tahsan jal a thi ho athoudoh tauve. Abanin kitepna luiya Christa tahsan jal a, Pathen tahsan jal a ana thi ho athoudoh diu ahi. Hijou teng chule chun thohhahsa khanga chu ahing um ding ahi. Hiche ahing ho chu Pathen tahsan ana hiuva le ajou a iseiu, nungah 10 thulem, chule kelngoi le keltah a nungah 10 thulem a thaotui kikan ho chu tahsa a thina tep khalou ho, Pathen tahsan ho ana hi diu ahin, kelngoi iti ho chu Gentile hi a tahsa a thina tep khalou amaho chu hi diu ahi. Hia chu Gentile mi atahsan ho jong Pakai toh kimuto uvintin, Israel mi atahsan ho chu Pakai toh kimuto diu ahi. Hichun second coming itiu hi nikho loupi hi ding ahi itiu hi, ipi dinga sei ham tile, hiche lai muna chu houbung mithengte ho jouse hung ding, Christa hung ding, aban tengle thohhahsa khanga mitheng ho jouse ana thi ho thoudoh ding, aban tengle kitepna luiya mitheng ana thisa ho jouse thoudoh ding, aban tengle thohhahsa khanga ahing Israel mite tahsan ho lut ding. Chujou tengle ahing Gentile mi tahsan ho jouse jong um diu ahi. Hia chu atahsan ho jouse kigom khom diu, hiche chu second coming hi ding. Hitengle chun atahsan lou jouse chu kipaidoh diu, chule Satan jong chu kukhuh khat atomong beiya chu kum 1000 a dinga kihen ding ahi. Hia chu hiche nikho hi nikho loupi tah a kila ahi. Hiteng chule chun ipi um ding ham tile, mi jouse chu kum 1000 lenggam a chu lut diu ahitai. Second coming chu ahung lhun tengle kum 1000 lenggam kipan ding ahi. Hiche kum 1000 lenggam itiu hi vangam mong mong chu hilou lai ahi. Hiche leiset a chu Christa amatah in vaihom a, chutah le mi jouse, mi pengthah jouse aboh khat cha umlou ding. Mi chu mi pengthah ngen, sohcha ngen, hinna nei ngen chu hiche leiset a chu ana um diu ahi. Hiche chu Christa vaihomna kum 1000 lenggam tia ana kihe chu ahi. Hiche kum 1000 lenggam chu Bible a chu iti asei ham tile, hiche mopui golvah tia jong kisei ahi. Ipi dinga mopui golvah kiti ham iti ahile, Israel mite hin jinei chungchang a hin hitin chondan anei uvin ahi. Amasatah dia pasal pa hin numei adei a le che ding, aga kihoupi ding. Ahung nop ma ahile, hiche numeinu a dinga chu aman man akhum ding. Man akhum jou tengle, in langa hung kile kit na, a insung mite ho toh cheuva, hiche numeinu chu loupi tah a ana kipui diu ahi. Hiche numeinu loupi tah a ana kipui tengle kichenna um intin, kichenna um jou tengle, phat chomkhat jou tengle hin, hiche mou kipuina golvah chu atuma kibol ahi. Hiche chu Israel te chonna ahin, hitobang bang chun, hiche kum 1000 lenggam hi itobang phat chu hiding ham iti ahile, mopui golvah itiu chu. Christa ahungin, leiset a ahungin, houbung hi ama dinga ajihol ahin, chule amou dinga alhen ahi. Hiche houbung hi aman apeh a, Calvary Cross a thingpel a chu athisan a houbung hi achohdoh ahi. Hia chu houbung a dinga aman, aji dinga chu aman man akhum ahi. Chujongle hiche man apeh jou a chu, in lama kinungle kit a, John bung 14 chang 1, chang 2, chang 3 a sei banga chu, ama hi vana kile kit a, in langa che a, abana hung kit a vantilte toh thupi tah ahung uva, hiche aji chu ahung pui u ahi. Rapture nikho a chu aji chu ahung pui tou ahin, kichenna um intin. Hiche kichenna chu akichai le, noi langa hung kum uva, golvah iti pau chu, akichen jou tengle, golvah abol uva, mi jouse akou nau chu hi ahin. Hia chun, golvah chu second coming a ahung lhun a, leiset a hi kum 1000 sunga chu, hiche golvah, kichen golvah, moupui golvah loupi tah chu ana um ding ahi. Hiche laiya jao ding ho chu koi koi ham itia le, thohhahsa khanga martyr chang ho, thohhahsa khanga Gentile le Israel mi sohchatna nei ho, chule kitepna luiya hinna ana nei ho jouse chu pang diu ahitai. Hiche chu moupui golvah loupi tah chu hi ahi. Kum 1000 lenggam chu moupui golvah ahi, ti chun isei tauvin ahi. Hiche lenggam a hi kum tamtah mi hing ding ahi. Sei dinga chu Adam ho khanga chu mi hi kum 969 cheng hinga ahiuve. Twisanglet masang ahin. Twisanglet jou a kona hi nasatah a leiset hi kikhel ahin. Hitabang gola chu muchi chivo ho jong hi lam chom beh ana pha ding ahi. Ajeh iham tia le Christa amatah chun lengvai apoh phat chun ama lenggam chu hintheina, damtheina ana um ding ahi. Hiche lenggam a hi chamkimna um intin, chamkimna itia le chun leiset a albai, nakong chatmo, mitcho iti ho jong um talou ding. Ana asa ma jongle Christa amatah chu alah tah uva um ahi jeh a chu asuhdam ding. Chujongle hiche lai muna chu mi ho jong chu sao tahtah, ahilou jongle kum tam tahtah hing diu ahi. Athi chompen ama jongle chapang chu athi a jong kum 100 na thi ding ahi tin Isaiah lekhabun jong eiseipeh uvin ahi. Hichea chu humpin jong changpol aneh a, chapang ho jong chu gulsoh ho toh kichemkhom thei ding. Hia chun mihem le ganhing kikah jong kimelmahna ho jong ana um talou ding. Chule mihem lungthim a jong chonset peng talou ding. Chonset jong koiman abol nom talou ding. Ajeh chu Satan milhem lhapa chu kum 1000 lenggam kipat masanga chu amapa chu kukhu atobei a chu kilelha ahitan, kihena ahin. Ama aumlou jeh a chu kum 1000 lenggam a chu koimacha lungthim a jong chu setna kon theilou ding ahi. Hitabang gamsung chu ana hi ding ahi. Chamkimna iti pau chu ipi ham tia le natna satna jong um talou ding. Chujongle hiche lai muna chu muchi chivo akitu jongle hin pha ding. Vangam hilou lai, amavang leiset a hin Pakai vaihomna hin lou lho thingpoh jong um ding ahi. Amavang chu hinsotna um intin, damtheina um intin, chule muchi chivo kitu ho chu aphat a pha thei ding ahi. Hitabanga muchi chivo ho aphat jeh a chu sum le pai jong ninglhinna ana um ding ahi. Hiteng le chun mi ho chun Pakai Pathen jong chu thangvah jing uvin tin, Pakai houkhomna jong um intin. Chule Ezekiel lekhabu a kisei Jerusalem houin jong ana um intin. Hiteng le chun itobang dinmun um kit ding ham iti ahile, Christa amatah chun vaihom intin, David laltouna hung kidodoh intin, hiche David jong chun vaihom intin, Christa David abana chun lamkaite ho, mithengte ho, ahi dia houbung mite ho, Bible in aseipeh u chu seijui ho koma jong houbung mite hin, ahiloule seijui tahsan chate hin, Israel phung 12 thu atan ding ahi kiti khu, hiche kum 1000 lenggam thudol hi ana hi ahi. Hitia chu Christa amatah in vaihom intin, abanin David in vaihom intin, aban tengle lamkai ho, ahiloule mithengte ho, houbung mithengte hon vaihom diu ahi. Hiche chu kum ijat ham tile kum 1000 hi ding ahi. Hichun tulaiya MLA, minister iti ho, MP, MDC iti ho, ahilou jong ipi ipi term ho hi kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 ti ho bou ahin, amavang Christa toh vai ihom nau, leiset a ivaihom nau hi a term hi kum 1000 hi ding ahi. Hiche laiya het dinga deium kit chu ipi ham tile, hiche lai hi mihem ten cha le nao hin thei diu ahi. Koi hon cha le nao hin diu ham tile, houbung mite chunglanga kaltou a vo kikhel a hung kum ho jong chu hilou diu. Thohhahsa khanga martyr chang ham, tahsan jal a thi ho hung thoudoh ho jong hilou di. Chujongle kitepna luiya mithengte ho hung thoudoh ho jong hilou di. Amavang thohhahsa khanga nungah 10 thulem iseinauva, Israel mi atahsan ho, thaotui kikan ho chu ahing changa kum 1000 lenggam lut ding ahi. Thina tep khalou hiu ahi. Hia chu mihem hi diu ahi. Chule kelngoi le keltah thulem iseinauva, Christan kelngoi tia min vo a, kagam alut dan ati ho chu mihem hi diu ahi. thina tep khalou hiu ahi. Hia chu thina tep khalou Israel mite toh, thina tep khalou Gentile chidang namdang ho, hitia lut ho chu mi tamtah ho chun tahsa mihem ahi nalai jeh u le vangam hilou lai, leiset ahi jeh a chu kichentona anei thei diu ahi. Amavang chu houbung mithengte le athisa hung thoudoh ho, avou kikhel sa ho vang kichenna neilou diu ahi. Ahivangin hitia Gentile hihen lang Israel mi hijongle tahsan jal a kum sang lenggam a lut ho, mopui golvah jao ho chu kichengto thei diu ahi. Akichen tah jeh uva chu cha le nao hindohna anei diu ahin, hiche cha le nao tamtah nei ho chun, kum 1000 sunga cha le nao ahin ho chun, hiche kum 1000 a chu mi ho chu apunsah ding, mi tamtah hung lhung ding ahi. Hiche mi tamtah ho chu cha le nao athah athah hung hing ho chun, Christa amatah chu alah uva um ahi jeh chun, veuvin tin hetdoh theina nei diu ahi. Hiche alut ho chu mi pengthah hiu hen lang sochatna nei hiu jongle, acha nei ho chu, achateu chu mi pengthah lou hi diu ahi. Ajeh chu tulai jong pastor ho, evangelist ho, ahilouleh tahsan chate hon cha anei tengle achate hi mi pengthah ahipouvin ahi. Hitabang banga chu hiche kum sang lenggam a ahinga lutna, thina tep khalou a ahinga lutna, cha le nao hing ho chun, amaho chu mi pengthah hiu jongle achate ho chu, amaho chu pengthahna neilou hi diu ahi. Hiche pengthahna neilou chate ho chun kum sang lenggam a chu chonset alung uva penglou ding ahi. Ajeh chu Satan chu kihena ahi. Alhem diu umlou jeh a chu alung uva chu chonset jong pengdoh joulou ding ahi. Ahinla chonset apengdoh lou mana chu amaho chu chonpha hiuva mi pengthah hideh lou diu ahi. Ahivangin Christa vaihomna lenggam ahi jeh chun, hiche lai mun a chun amahon Christa chu amu teng uva le ama vaihomna aum teng ule chun, amaho chun amaho dinga chu Christa tahsan theina, sochatna thei, hinna nei theina dinga chu amaho dinga lampi um ding ahin, mi tamtah jong hinna ana nei tei diuva kilang ahi. Hiteng chule chun mi tamtah in hinna nei intin, mi tamtah in hinna anei jeng seh hilouvin, hiche toh kikal lama chu atahsan lou jong um thei ding ahi. Christa amatah chu alah uva um jongle atahsan lou um thei ding. Iti danin, Christa leiya ahunga, leiset mihemte toh alenkhom chun, ana asa sudamin Pathen thu asei asei jenge. Achena jouse lampi hitata, insung hitata, houbuh sung hitata, houin sung hitata, ahilou jongle khopi sung hijongle, achena jousea mol le lhang hijongle, twi chung jenga jong Pathen thu aseiyin, vangam thu aseiyin, atahsan phabep um vangin atahsan lou tamtah aumin ahi. Ama mel mongmong amu uvin, ama thusei mongmong angai uvin, ama mongmong in asudam uvin, ama vang atahsan lou tamtah aume. Hiche tobanga hi kum sang lenggam tengle hin, Christa amatah chun vaihom henlang, mihon mu henlang, suhdam nang jong um henlang, thil kidang tamtah um jongle, atahsan phabep lah chu atahsan lou jong phabep um thei dingin aumin ahi. Hitobang dinmun chu ana hi ding ahin, chuchu kum sang lenggam a ahin ding dan u thil phabep iseidoh thu ahi. Hiche kum sang lenggam chu hung kichai intin, kum sang lenggam chu akichai tengle chun, ipi um ding ham iti ahile, Satan kum 1000 na dinga ana kihenpa chu hung kilhadoh intin, akilhadoh tengle kum sang lenggam a pengthahna neilou, hinna neilou, ama vang chonset bol lou, Satan kihen jeh a alhem ding umlou jeh a chonset bol lou ho chu, Satan akilhadoh tengle chun, Satan chun lhem lha tauvinte. Hijeh a chu Satan in hiche mi ho chu amat tup ma ama langa akisim ding. Hitengle Satan ahin anungjui ho jouse tamtah toh, Pakai vantil Michael toh kidouna kinahna um intin, hiche chu Bible them ho kimkhat in chulai khu Gog le Magog gal tin jong asei uvin ahi. Hiche gal chu um intin, hijou teng chule chun thil hi aban aban a touchal ding ahi. Kum sang lenggam a chu tahsan jal a thina aum kha a, athi ho ana um kha uva, asochat uva le kum sang lenggam kichai tengle Pakai toh kimuto uvin tin, kitepna lui a Adam a pat na hung toutou a, houbung khang hitahtah, dan khang hitahtah, thohhahsa khang hitahtah, michonse ho hi khatvei thong thoudoh diu ahi. Itih tengle hung thoudoh diu ham tile kum sang lenggam kichai a hi hung thoudoh diu ahi. Laltouna kang ang sunga chun hung thoudoh uvin tin, laltouna kang a chun Christa amatah chu thutan in hung pang intin, amatah chun mi ho jouse chu thu ahin tan ding ahi.